I've swallowed all my pride. I've let the dice decide. Crossed and redrawn the line at least 1,000 times. But when you speak to me, I can feel the remedy. Fall into one heartbeat. Will you run away with me? We raise a glass to our problems, and then we tell them to keep up. Can't beat this love. They can't beat this පොඩ්ඩක් ඉන්න. ඔන්න ඉතින් අදත් ඕගොල්ලන්ට අරගෙන ආවේ Hitman 3 ගේම් එක. ඒ වගේම මගේ channel එක තාම subscribe කරලා නැත්නම් දැම්ම පාලින් තියෙන subscribe button එක click කරලා එහා පැත්තේ තියෙන bell icon එක click කරගෙන යන්න. ඒ වගේම මේ වීඩියෝ එකට කැමති නම් like එකක් දාලා share කරගෙන මේ යන්න. එහෙනම් අපි දැන් යන් ගේම් එකට Tech Hub Academy. hi. ඉතින් මොකද වෙන්නේ? එහෙනම් අපි යන්නේ ගේම් එකට. Hitman 3 not supported. Game capture. අපි අන්තිමට load කරානේ. මෙතන save කරා. එතනින් ගහන්න ඕනේ ආයි. නියමයි. ගහමු. බලමු අන්තිමට කොතනද අපි එක ටාගට් එකක් කිල් කරා මතක හැටියට මට. තොප්පිය ඇඳන් ඉන්න කෙනා, මේ තොප්පිය ඇඳන් ඉන්න කෙනාව කිල් කළා. තව එක්කෙනා ඉන්නේ. එයාවනේ කිල් කරගන්න බැරුව දැඟලුවේ. හරි. දැන් එයාගේ අවසානය සිදුවෙන වෙලාව දැන් එළඹිලා තියෙන්නේ. පටන් අරන් ගොඩක් වෙලා නෑ මේ දැන් ටිකට කලින් පටන් ගත්තේ. 10 LK දැන් ටිකට කලින් පටන් ගත්තා. SL game king hi. ඊයේ 6ට එන්න බැරි වුණා මට 6 ක්ලාස් තිබ්බා. 5 තිබ්බේ නෑනේ. මේ 5ට තිබ්බේ නැත්තේ මතක නෑ අප්පයි කියලා. මේ කොහොම හරි අවුලක් නෑ. පස්සේ හරි බලන්න ඇතිනේ. හරි අපිට දැන් යන්න ඕනේ. ඔමින් මැප් එක බලමු. අද ලැග් නෑ. ඒ කියන්නේ ඊයේ මොකක් හරි අවුලක් තිබිලා තිනවා. ඕකේ. අපේ ටාගට් එකේ ඉන්නේ උඩ. එතකොට අපි මෙතනින් උඩට ගියා නම් හරි. එදා උඩට යා ගන්න බැරුවනේ දැඟලුවේ. මෙහෙන් මෙහෙනේ ටාගට් එකේ ඉන්නේ. උඩට යන්න ඕනේ කොහොම හරි. staff only. උඩට යන්න බැයිද? key card නෑ අනේ. මෙතන ඉන්න මෙන්න මෙතන උඩ ඉන්නේ ටාගට් එක. මට උඩට යා ගන්න තමා ඕනේ දැන්. අපි සිකියුරිටි හින්දා අපිට යන්නත් පුළුවන්. මේ තියෙන සිකියුරිටි රූම් එක. ඒකට යන්නත් පුළුවන් නිසා අපි මෙහෙන් දාලා ගියොත් උඩට යා ගන්න පුළුවන් වෙයි මං හිතන්නේ. මේ හරියේ ආවෙති.
නියමයි. normal laptop එකකින් මොනවත් Really sorry for the live inconvenience. දෙන්න but This බැරිද? area is restricted due to increased security. normal එකකින් නම් බෑ. games බෑ. මේ පොඩි පොඩි games පුළුවන්. පරණ games Assassin's Creed 1 වගේ. මෙයාව මේගොල්ලන්ට මොකද කරන්නේ? මෙතනින් මට උඩට ය아가න්න තියෙන එක chance එකයි. මොකද කරන්නේ? මේ වගේ කෙනෙක්ව හොයාගන්නත් ඕනේ. මෙතනින් ගියොත් දෙයිද දන්නේ යම් බලන්න. මෙතනින් යන්න දෙයිද දන්නේ. Hello, sir. Greetings, sir. හරි එතනින් යන්න දුන්නා. එතනින් යන්න දුන්නා. බෑ මෙතනින් එතනට සම්බන්ධයක් නැත. පොඩ්ඩක් ඉන්න. මෙතනින් ගිහිල්ලා උඩට යන්න පාරක් නෑ. මෙහෙනුත් නෑ. එතකොට මට දැන් ඕනේ අරගලන්ගේ එක්කෙනෙක්ව ගන්න ඕනේ. මොකද කරන්නේ මේ මොකද්ද මේ පාර? Okay. How are you? මම හිතුවා එපා කියයි කියලා ඒක අසතුලට යන්න. ලිෆ්ට් එක බැයිද පාවිච්චි ගන්න බෑ. මේකෙන් පල්ලෙහා තට්ටුවට මේ යට ඇඳුමක් තියෙනවා මොකද්ද දන්නේ? නෑ යට නෙමෙයි උඩ. අරගලන්ගේ ගාඩ් කෙනෙක්ව කිල් කරගත්තොත් මං හිතන්නේ අපිට යන්න පුළුවන්. මෙතන මැදින්නේ අපි ආවේ. Shifty. මෙතන එක්කෙනෙක් අපිව දන්නවා. මට දැන් යන්න ඕනේ උඩට. උඩ ඉන්න දෙන්න යන්න දෙන්නේ නැහැ. මේ දෙන්න. එකට මොකද කරන්නේ? ගහන්නත් බෑ ඇවිස්සෙනවා. මොකද කරන්නේ? ඔයා හાર્ඩ් එකේ ඔයාගේ YouTube channel video තියාගෙන ඉන්නවද? ඔක්කොම තියාගෙන නැහැ. ඒ කියන්නේ intro ටිකයි ඒ ටික විතරයි තියන් ඉන්නේ. වෙන මොකුත් තියන්නේ නැහැ. මට අර security කෙනෙක්ගේ ඇඳුමක් ගන්න තිබ්බනම් ගොඩ. මෙහෙට යම් බලන්න. බලමු පොඩ්ඩක්. නෑ මොකෙන්ද අර මේකට යන්නේ? මැප් එක Intel මිෂන් ස්ටෝරිය මේක හරි මේකනේ වැරදුනේ. ඒක අපිට ආයි ගහන්න බැයිද දන්නේ. බැරි වෙන පාටක් තියෙන්නේ. මොකද කරන්නේ? අරයව කිල් කරන්නත් ඕනේ. අපිට ෆයිබර් වයර් එකකුත් තියෙන එකේ අයිඩියා එකක් තියෙනවා. ගිහින් බලමු. වැඩ කරොත් හොඳයි ඉතින්. තන් මොකක් හරි තියෙනවා. I'm sure all of the well-paid කී කාඩ් එක training contractors will build this. නියමයි. ස්ටාෆ් ඇක්සස් කී කාඩ් එකත් ඔන්න අපිට හම්බුණා. දැන් අර අපිට පල්ලෙහාද කොහෙදනේ යන්න බැරුව තිබුණේ කී කාඩ් එක. ඒක ගැන බලමු කියලා පොඩ්ඩක්. එතනින් ය아가න්න පුළුවන් වෙයි මං හිතන්නේ. මේ පැත්තේ තිබ්බේ. I'm glad you're taking this seriously. කී කාඩ් එක කොහෙද ඔයා? කී කාඩ් එක හම්බෙච්ච වෙලේට ඕනේ තැන නැහැ නේ. මෙහෙ. මේ තියෙන්නේ. මිසින් කී කාඩ් හම්බුණා. ඉන්වෙන්ටරි එකේ තියෙනවා. කෝ කී කාඩ් එක නෑ ඒක නෙමෙයි. මේ තියෙන්නේ ස්ටාෆ් ඇක්ස් අම්මට සිරි ඒ වෙන්නේ. ඔන් බෝඩ් 512 තියෙනවා. ඒක RAM අප්ග්‍රේඩ් කරද්දී ඔන් බෝඩ් VRAM එක වැඩි වෙනවද? නෑ එහෙම එකක් වෙන්නේ නෑ. RAM එක අප්ග්‍රේඩ් කළා කියලා ඔන් බෝඩ් VRAM වැඩි වෙන්නේ නෑ. මෙහෙට යන්න. බැලුවා නෑනේ. අපිට ඕනේ
තැනට යන්න ඕනේ. තැනට යන්න එතන යන්න දෙන්නේ නැහැ. දැන් මගේ අයිඩියා එක යතුරක් දෙන්න බෑද? යතුරු දැන් දෙන්න කලින් දුන්නා. අපරාධ වායවලේ හිටියනම් මන් දෙනවා. මේ ආයි 1k subscribers ලාම තමයි දෙන්නේ. කලින් දුන්නා මම යතුරු නැත්තම්. මෙතන ඉන්නවා දෙන්නෙක්ගේ එක්කෙනෙක්ටවත් අඩුම ගානේ ගහ ගන්න තිබ්බොත් ගොඩ කොපියෙන් ගන්න ඕනේ. ඉස්සෙල්ලා මෙයාව කිල් කරලා ඉමු. කවුරුත් නැහැනේ පේන්න. What? Come on, you read? There's some loose cannon disturbing public order. Breaking your nose in 3, 2, 1. Boom! Here we go. Put your hands up. වෙන කරන්න දෙයක් නැහැ. Get on your Come on, knees. you copy? Fire at will. It's karma, my friend. Back karma for you. shit. වැඩේ වැරදුනා. මල්ලිගේ මොනිටර් එකේ අංගල් කීයද? අංගල් 24ද? ඔව් 24. බැරි වුණා. එතන අරයව කිල් කරන්න නැතුව වරන්න බෑ. එතකට කඩ කොලන්නේ. උඩට යන්නත් බෑ අතනින්. එන සෙට් එකක් හිටිය දැක්කනේ. හැබැයි එතන එක්කෙනෙක්ව කිල් කරලා එහෙම වුණොත් මට එහෙම chance ඔය ඉන්නේ. shit මෙතන යන්නත් බෑ. What was that? Your bad news. You're going. Yeah, get some. Please don't. Oh shit. ඒ ටාගට් එක උඩ හිටියා. මෙයා කවුද? මෙයාව කිල් කරොත් අර ගාවට යන්න පුළුවන් වෙයිද? නෑ යාව කිල් කරලා මෙයා. නැත්තම් වැඩේ අවුල්ලේ. හරි අවුලන්නේ. ටාගට් එක මේ හරියේ උඩ ඉන්නේ මං හිතන්නේ. තව උඩට යන්න ඕනේ. කොහෙන්ද යන්නේ? මෙයාව කිල් කරොත් අපිට මෙයාව පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්. කවුරුත් නැහැ ඩක් ගාලා කරන දෙයක්. මේ මොකද්ද? මෙයා වැදගෙන යන්. මේට ගිහින් දාමුක එතකොට හරිනේ. කඩුවකුත් තියෙනවා අතන. ඉලීගල් නෑ. shit. ඕක දාන්න. කඩුව අරන් යනවා. සිකියුරිටි වුණාම මේක අරින්න මිසින් කී කාඩ් වන ඉල්ලන්නේ. ලොක් පික් එකකුත් නැති එකේ නියමයි. ඇති යන්තම් ක්‍රෝබාර් එකක් තියෙනවා. ක්‍රෝබාර් එකකින් මේ කඩන්න පුළුවන්. එල කිරි සුපර් එකයි. මෙතනත් නෙමේ. එතකොට තව උඩට යන්න ඕනේ ගම්මේ අම්මේ. මහත්තයෝ ඔයා කොහෙද ඉන්නේ? ඔච්චර උඩ ගිහින් මක්කද කරන්නේ? Smells delicious. Is it nearly done? Are you kidding me? No, it needs to simmer for perfection. It
must not be disturbed. You speed it up and you break තව all උඩ the තව glorious උඩ flavors. තව උඩ දන්නේ වගේ යන් අපි දැක්කේ නෑ අපි ඌව දන්නේ නෑ මොනවාද කියලා වෙන්නේ මොනවාදවත් දන්නේ නෑ. එතන ඉන්නවා ලොක්ක මම හිතන්නේ මේක වෙන්න ඕනේ අන්තිම තට්ටුව. අතන ඉන්නවා කියන්නකො shit. I'm sorry, Mr. Ingram gave specific instructions. No noise of any kind. එයා අපිව දන්නවා. I get the radio, but if I don't vacuum, I'll get fired. It's not my problem. You do what you have to do without making a noise. Taking it upon ourselves. What do you want me to do? Vacuum with my mouth? හරි Bastards. Wait. Wait, where? oh my god මේ පැත්තට එනවා. Where the intelligence? Oi, you. Move out and investigate. Boy, what the hell is that? Stop what you're doing. I need help. Jesus! Yeah. අයියෝ අයියෝ එපා අයියෝ ඕක කරන්න වදයක් වෙන්න එපා මට. Where the hell did he go? Move to better vantage point now. No. Ah! දැක්කා වැඩේ අවුල් ගියා shit. එතන හොඳට වැඩේ දෙන්න තිබ්බ අපරාධේ. Intel i5 nth Intel i5 nth gen එකයි nth මොකක්ද gen එකයි 8GB RAM එකයි onboard 512 VRAM එකයි තියෙනවා. ඒකෙන් Assassin's Creed live බැරි වෙයිද? පුළුවන්. Assassin's Creed 3 නේ පරණ එකනේ පුළුවන්. පුළුවන් GTX 760N ගොඩක් පරණ ගේම් ස්ට්‍රීම් කරන්න පුළුවන් වෙයිද? අපොයි පුළුවන් හොඳටම පුළුවන්. Hitman අපි නම් තාම Hitman code name 47 ගහන්නේ. මෙතන ගහගන්න ඕනේ. උඩට යා ගන්න නම් අතන ඉන්නවනේ දෙන්නේ. මේ ඉන්නේ මේ දෙන්නව කිල් කරලා උඩට යා ගන්න පුළුවන්. ඒක අවුලක් නැහැ කියමුකෝ. ටක් ගාලා යන ඉන්වෙන්ටරි. Oh shit! This is a restriction. Don't throw that. Oh my God! Is there anyone who can help? අංකල් ඩවුන්. ඔක්කොමලා ඩවුන්. මෙයාගේ ඇඳුම් ඇඳ ගන්න බෑ. අපි යන් දන්නේ අපි දන්නේ මොකුත් අපි දන්නේ. අපි security only. හම්බෝ. හරි එතන හරි. storage. දන්නේ අපි දන්නේ. මෙතන දොර කැඩුවා උඩට ගියා කවුරුත් නැහැ මෙතන උඩ අතන ඉන්නවා අපි වඳුරන එක්කෙනෙක් එයාව කිල් කරගත්තොත් ගොඩම තමයි මෙහි දන්නේ අපි දන්නේ පී අරගෙන දාගමු ටක් ගාලා. හරි. පී අපිට ඕනේ වෙනවා. It needs to simmer for perfection. It must not be disturbed. You speed it up and you break පී අපිට ඕනේ වෙනවා. Well, I got a call from upstairs that the guest is hungry. When that clock ලොක්කා ඉන්නවා උඩ. එතන ඉන්නවා අපිට ඕනේ ටාගට් එක. එයාව කිල් කරගත්තොත් හරි. එයාගේ කතාව ඉවර වෙනකන් අපිට ඉන්න වෙනවා. So are you telling me I can't do my job? I'm sorry, Mr. Ingram gave specific instructions. No noise of any kind. He's working, he doesn't want එයා to disturb. එනකන් අපිට ඉන්න වෙනවා. Get the radio, but if I don't vacuum, I'll get fired. It's not my problem. You do what you have to do without making a noise. ටාගට් එක අතන ඉන්නවා. ඔමින්ද. Bastards. අරයා කවුද එතකොට?
එනවා ටාගට් එක එනවා මෙතනට එනවා මෙතන ය මේ ටග්ගල් දැක්කේ නෑ හරි අපිට ඕනේ කෙනා ඉවරයි Okay, where was I? එතන ඉන්නවා ඉතින් Recruiting. Now, only a fool would assume that power can be kept by only a few good men. මෙයාව කිල් කරගත්තොත් අපේ වැඩේ තවත් ලේසි වෙයි මං හිතන්නේ එයාව කිල් කරන්න බැරි වෙන පාටක් තියෙන්නේ මොකද කරන්නේ Fundamental rule of recruiting. A lonely boy came from a less than modest home. හරි Showed ඒකත් හරි signs of මෙතන ඉඳන් ටාගට් එක ගන්න පුළුවන්ද adventure. Something that no one noticed but his teacher. Now, thanks to her key, තව ටිකක් ළඟට යන්න he began to push little Jeffrey harder, believing We got him, 47. Soon there will be no more Providence. You need to find an exit. Our business is done here, but it's far from over. What is this? Listen here, citizen. You have guilty written all over you. You brought this on yourself, citizen. Stay calm. Look at him. He thinks it's a fucking street fight. ඒක බග් එක ටක් ගාලා එඳගමු දැන් ඒගොල්ලෝ අපිව දන්නේ සර්චින් පියන් හෙමීට අපි දන්නේ ඔය මුකුත් දන්නේ ඔය වෙච්ච මුකුත් අපි දන්නේ locate the exit අතන තියෙනවා Hey, someone get ready. අතන තියෙනවා exit එකක් අතන exit එකක් තියෙනවා Step up your game. Show yourself. It's up to you whether this is good or bad. හරි අතන exit එකක් තියෙනවා නේ අතන exit එකක් තියෙනවා shit අරය දකින්න දොර ඇරෙන්න මල්ලි FB live නැද්ද දෙනවද නෑ පස්සේ කාලෙකදී දෙන්න හිතන් ඉන්නවා ඕනි තව ටිකයි පැරිෂුට් එක ගන්න yes ඉවරයි yes ඉවරයි මිෂන් එක ඉවරයි වැඩෙත් තමානේ ඉති ඒක ඉවර කරා මිෂන් එක ඉවරයි holy shit ගේම් එක ක්‍රෑෂ් උත් වුණා ඒත් එක්කම දැන් බලන්නෝ දැන් ආයි ගහන්න වෙනවද කියන්නේ දැන් මට පිස්සු නම් කතා කරන්න එපා එතකොට අපි සෙකන්ඩ් මිෂන් එක ගහන්න ඕනේ දැන් ඒ මිෂන් එක ඉවරයිනේ මාරම අමාරුයි මොකද්ද මේ පාරේ කියන්නේ terminate program oh shit වැඩ කරන්නේ ගේම් එක පිස්සු කතා කරනවා ඉඳගෙන ගේම් එක ක්‍රෑෂ් වුණා sorry හරි ඇයි දන්නේ නැහැ ගේම් එක ක්‍රෑෂ් වුණා මගේ අතින් මොකක් හරි වැරද්දක්වත් වුණාද Hitman 3 එකේ මේ ෆිට් ගර්ල් එකේ මොකක් හරි අවුලක් තියෙනවා වැඩ කරන්නේ නැත. ගේම් එක වැඩ කරන්නේ නැත. ඇයි දන්නේ?
හරි. සෙකන්ඩ් මිෂන් එකට යන්. Oh my god. මේ මිෂන් එක සුපිරියක් තමානේ. Hitman 3 මේක අපි ගැහුවේ මේක confirm. The man behind the curtain. If that's your winning face, I'd hate to see you lose. We underestimated the Constant. Yeah, he's a glorified desk clerk. He's not just after the money. He wants it all. We caught him once, we can do it again. And, well, we're not the ones who let him escape. You still don't trust her. I don't like executive decision makers. Look, you don't have to follow her, you know? Soon, this will be over. Maybe it's time to think about the future. You have to face the possibility that there's no going back. If the ICA knows what you did, She'll make it right. She always does. we have a fix on Carlisle. Come on. We've got a plane to catch. I hope you like the rain, 47. Man 2 එකේ හිටියේ ගෑනු කෙනෙක්. Miss Burnwood, අපිට කතා කරේ did you? I have everyone's number. You really ought to know. මිෂන් එක මිෂන් දෙන්නේ අපිට එයා. All of it. මෙයාද කොයිද? මේ වොයිස් එකමයි I තිබ්බේ. just played the hand I was dealt. We'll find you. You had me. Where'd that get you? We handed you an empire. It's for the best. මෙයාද දන්නේ. Hitman 2 එකේ යා තමයි. මම හිතන්නේ ඔය මේ වොයිස් එකමයි තිබ්බේ. මෙයා නෙමේ ගෑනු කෙනා වොයිස් එක. Agent 47 කියලා අපිට මිෂන් බාර දෙන්නේ යා. මේ පාරවත් හරියට ගහමු ගේම. හරි. ඒක කම්ප්ලීට් කරානේ මම. කම්ප්ලීට් ඕගලන් ගේම් එක ක්‍රෑෂ් වෙන එකට මම මක් කරන්නද? End of the line. She came home. Carlisle's lost an empire. You fall hard enough, you tend to be reminded of what truly matters. So, the end of the line. You ready for this? Are you? Who will you be without a score to settle? I guess the world's most wanted fugitive will have to do. Alexa Carlisle is dead. Oini. According to the funeral invitation, that is. So naturally, it caused quite a stir when the late matriarch turned up at the breakfast table, alive and kicking. Carlisle, wisely sensing that her number is up, has emerged from exile to tie up loose ends and secure the Carlisle legacy. She may be a monster, but you have to admire her due diligence. Carlisle descends from an ancient line of warrior aristocrats. Her great-grandfather made a killing in the Second Opium War and established an empire in shipping, railroads and newspaper publishing. While largely unknown, ඊළඟ මිෂන් the එක family මොකක් still වෙයිද? asserts its quiet dominance over global transport and logistics, media and technology. Most senior of the partners, Alexa Carlisle, is cold as ice, tough as nails and sharp as a razor. Incidentally, it was her late father who first brought the three families දැන් ඉන්න together එක්කෙනා ගොඩක් දරුණු this කෙනෙක්. very house, meaning that this මේ ගේ හදලා තියෙන is the වර්ල්ඩ් මේ birthplace of දෙවනි ලෝක Radeon. යුද්ධයේදී. බර්ත් ප්ලේස් එකත් ඒ ගෑනු කෙනාගේ මෙතන. එයා ගොඩක් දරුණු කෙනෙක්. Talk about poetic. One more thing. According to our යකෙක් වගේ. intel, Carlisle keeps a case file ඉතින් on the හරියටම Constant. කියනවා නම්. Information that may be helpful in his recapture. So don't leave the estate without it. Right. Happy hunting. එක්කෙනයි මේ පාරේ ඉන්න එක්කෙනයි. See you on the other side. තාම ඩුබායිද ඉන්නේ? නෑ නෑ ඩුබායි ඉවරයි දැන්. මේ පාරේ ඉන්න එක්කෙනයි.
අනිත් එකේ ඉන්නේ දැන්. රට මොකද දන්නේ නැහැ රට. මේ මිෂන් එක තියෙන්නේ. planning main road okay. මේකේ නෑ මට මිෂන් එක ගහන්න ඕනේ. හරි මෙයා තමයි කිල් කරන්න තියෙන්නේ. එතකොට අපිට find the case file objective එක difficulty casual, difficulty master, professional. play करो. दुबई ඉවරයිද? දුබයි නෙමෙයි දැන් ඉන්නේ. ඇලෙක්සා කාලිස්ලේ කියලා කෙනෙක්ව මරන්න තියෙන මේ පාර. බලමු. ආච්චි කෙනෙක්. එන්න මේ ඇන්ටි කෙනෙක්. The Carlyle family's home for countless generations. Carlisle. The Reverend Alexa Carlyle and her 3 adult Carlyle. children, younger brother Zachary, grandson and daughter-in-law, Oin. are all gathered to conduct Ballo denne Carlyle's huttinna. sham funeral. Curiously, Carlyle summoned a famous London PI soon after arriving this morning, but his purpose at Thornbridge is yet unclear. Now, the target knows that you're coming, and her guard detail is top-notch. So Mr. Gray will secure their nearby field HQ and intercept all calls going in and out of the estate. Any appeal for backup is going to මේ පාර එක පොඩ්ඩක් අමාරු වෙන්න යන්නේ. Good luck, gentlemen. මේ පාර එක අමාරු වෙන්න යන්නේ ප්‍රින්ස් යාළුවනේ. මේ පාර එක අමාරු වෙන්න යන්නේ. graphics ටිකක් වැඩි කරමු. ලැග් වුණොත් අඩු කරමු. ඕකේ. ලැග් නෑ. නියමයි ලකිරි. ආන්න ඉන්නවා. දෙන්නෙක් ඉන්නවා. මිෂන් ස්ටෝරි. පොඩ්ඩක් ඉන්න බලන්න. A day to remember. මොකද්ද ගහන්නේ? මේක ගහන්න. I have an appointment with Madame Carlyle. Please wait. Mr. Whitmer is here to see Madame Carlyle. You can go right in. That is Phineas Whitmer, the famous private investigator hired by Madame Carlyle this morning. I'm curious why he's here. Maybe you should do some detecting yourself, 47. A famous private investigator summoned by Alexa Carlyle has arrived at Thornbridge Manor. If you take his place, it may be an opportunity to get close to Madame Carlyle. හරි. මේ අපි දැන් මේ ඇතුළට ගියේ එයා විදිහට අපි ගිහිල්ලා අර මැඩම් කාලයිවගේ ළඟට ගොඩක් ළඟට ගිහිල්ලා මරන්න තියෙන්නේ. හරි. සුපිරියක් තමයි. GTX 1050 Ti එකේ ඕනම ගේමක් 14+ FPS ගැහුව හැකිනේ. ඕනම ගේමක් බෑ. graphics non super. ඒක තමයි කියන්නේ. යාර යව කිල් කරගන්න ඕනේ. කොහොමද? shit. කොහොමද කිල් කරන්නේ? ඕක මොලෙන් ගහන්න තියෙන ගේමක් නේ. yes. අර ඉන්නේ. එහා පැත්තේ ගාඩ් කෙනෙකුත් ඉන්නවා. මෙයා යන්නේ නෑනේ. යන්නකෝ ඔයා. අපට උඩු බෑ මේක කරන්න බෑනේ. මෙතනින් පැන ගන්න පුළුවන්. Mr. Whitmer, thank God you're here. Can I take you to Madame Carlyle? Please do. If you'd follow me. Holy shit. කොහමද දැන් කිල් එක ගන්න ඕනේ මට? ගාඩ් කෙනෙක්ව කිල් කරගත්තොත් මට වැඩේ ලේසි වෙනවා වාටයි.
ඊට පස්සේ බැරියේ අරය ගැන බලාගන්න. I've never seen a place guarded like this, and I dare say I don't like it at all. කාඩ් කිල් කරගත්තා නම් මට වැඩි ලේසි. ළඟ වැඩි. මෙහි යම්. By the way, I told Kate about this text. What did she say? Well, I thought she'd be mad at me, but she just මෙහිට යම්. she understood the position I was in. We had a really good talk about Sir, it. I just need to check. That's a bit excessive, I think, considering the fact that I spotted no less than 2 routes to get inside the house unseen. තුලට ආන්න තියෙනවා ප්ලේස් එකක්. Freak out. Say I must have done something to provoke her. Shit, man. Caroline really did a number on you. නියම ප්ලේස් එකක් හම්බුණා. අපිට ඕනේ කෙනා අතන ඉන්නවා. ඒ වුණාට යන්න විදිහක් නැත. එන්නේ අපිට ඕන පුද්ගලයා එනවා මෙතන කවුරුවක්වත් නැති එකේ කිල් එක ගන්න පුළුවන් ඊසි. ඊසි කිල් එක ගත්තා නියමයි. අනික මේක ගහන්න හොඳ ඉවසීමක් තියෙන්න ඕනේ. දාමු ටක් ගාලා. හරි. yes fine. Meet the Alexa Kali. Mr. Whitmer, thank you for coming on such short notice. A great tragedy has fallen upon us, and I need a quick resolution, handled with absolute discretion. Results and discretion. Okay, Pasan sit me na hai. I suppose you will want to start at the crime scene. In my experience, a thorough examination of a potential crime මෙයා තමයි අපේ ටාගට් එක. මගේ ඉස්සරහින් ඉන්නවට කිල් එක ගන්න විදියක් නැහැ නේ. shit. I am Mr. Fernsby, the butler. Madam Carlyle has asked me to assist you in any way possible. Mr. Whitmer, I understand that you've travelled from London. Would you care for some refreshments? Or do you prefer to go straight to Mr. Zachary's sleeping quarters? I prefer to get started. As you wish. If you'll follow me, sir. Follow Mr. Fernsby. Yeah. මාත් එක්ක. මෙයා කිල් කරලා හරියන්නේ නැහැ නේ. ෆලෝ කරන්න තියෙන්නේ. යන් මම එන්න. SL Game King hi. The current affairs surrounding ඇවිදින්න are of a delicate nature. You may be familiar with the recent announcement of her death. මම එනවා අයියා. You will probably learn that a staged funeral is scheduled to take place tomorrow. Madam's children were not informed until this morning that their mother was in fact not dead. පොඩ්ඩක් ඉන්න තව graphic වැඩි කරන්න පුළුවන්. එච්චර බෑ අදිනවා වැඩි. ඔව් එච්චර වැඩි කරලා බැරියෝ. ඔය ඇති ගාන. ඔය ගාන. So please bear with them if they seem affected. පොඩ්ඩයින් වැඩි වුණා. වැඩි වුණා. මගේ යතේ වැරද්ද. Okay. But a rather unusual situation. Hello there, sir. I trust I do not need to. පොඩ්ඩක් ඉන්න මොකක්ද ඒ වුනේ? RT 2060 යද්ද හොඳ RX 6600ද RX 6600 medium. දැන් හරි. Mind you, there will be consequences if word gets out that follow. Carlyle is still Yeah. alive. I'll consider her dead when I leave. මාව එක්කන් යන්නේ කොහෙටද? Before you inspect the crime scene, I will tell you this. The case concerns the death of Mr. Zachary, Madam Carlyle's younger brother. He was found dead in his bed this morning. The door was locked from the inside, and a suicide letter was found in his room.
However, Madam Carlyle suspects foul play and will not accept that he took his own life. I've prepared some information for you. So please do come and see me when you've finished your investigation. This is Mr. Zachary. To my right. එනට RX 6600 හොඳයි. අරකේ එහෙනම් රේඩ් ට්‍රේසින් තියෙනවා අරක ඒකයි වෙනසක් තියෙන්නේ. ඔයා කැමති එකක් ගන්න ඉතින්. රේඩ් ට්‍රේසින් තියෙනවා RTX එක ගත්තා. අරකේ performance තියෙනවා. Why don't you use your camera to scan the dead body, 47? කැමරාව. අනේ ප්ලැනට්ස් හරි මං ගේනවා අනිවා ගේනවා. දැන් මේ ගේම් ටික කට්ටි ඉල්ලලා තිබ්බනේ ඒකයි. අනිවා ගේනවා. ලබන සතිය ඇතුළත හරි මේ සතිය ඇතුළත හරි අනිවාර්යයෙන්ම ප්ලැනට්ස් එකක් හරි දානවා. ඩයල්ගේ ගණන් පට්ට වැඩිනේ. NVIDIA ලගේ. ඔව්. ඒක තමයි අනිත් වෙනස. Throat markings body scan indicate a rare, short-lived plant poison killed him. Okay. Spread shows time of death at around 10 o'clock last night. You do know your poisons, 47. Okay. එක හරි තව මොකක් හරි තියෙනවද? තව ස්කෑන් කරන්න නැති කොයි හරි. අම්බේ ආච්චි වයස හැටියට නෙමෙයිනේ වැඩ කරන්නේ. හැම තැනම බියර් බෝතල්. මේ මොකද්ද මේ? හරි. අපි බලමු තව ස්කෑන් කරන්න කොහෙත් තියෙන්නේ. Okay. ෆොටෝ එකක් ගත්තා. ඉන්වෙස්ටිගේට් කවුද ඔය? use camera මේ හරි තියනවද මොකක් හරි නෑ. ඔයා කවුද? Sir. තල්ලු කරලා දාන්න පුළුවන්. ඕන්න. බලමු මෙයා මැරිලා තියෙන්නේ කොහොමද කියලා. මේකේ මොනවද තියෙන්නේ? ඉන්වෙස්ටිගේට් කරන්න තියෙන්නේ. It's a secret රහස් passage. කාමරය. This could explain how the door was locked from the inside. Okay. Nice. අම්මට සිරි මෙතනින් පේනවා ඇරි අරහෙන් පේන්නේ නෑ ඒ උනාට. Nice. I think the crime scene has more clues, 47. හරි ඒක වහයි. මෙතන හිලෙන් බලන්න පුළුවන්. මෙතන විහිදුරුවෙන් බලන්න පුළුවන්. එතකොට අරහින් ඇවිල්ලා බලන්න පුළුවන් කියන්නේ මෙතන ලොකු දෙයක් වෙලා තියෙනවා කියන එක. මේක තල්ලු කරාමනේ ඕක ඇරෙන්නේ. තව මොනවද තියෙන්නේ බලමු. ඉන්වෙස්ටිගේට් කරන්න. Okay. බලමු. Zachary was shopping for new Wellingtons last night. Not exactly what you would expect from someone suicidal. හරි අපි යම් බලන්න දැන්. බලන්න ගේම් එකේ සවුන්ඩ් ඇහෙනවනේ මට.
ෂුවර් එක ගන්න ඒකයි මේ බලන්නේ. හරි. අයනවා අද කිරි. හරි අපි යමු. Zachary's suicide note. කෝ එක. Secret room. Also, a sample of handwriting. It could be relevant to compare to other samples to establish its authenticity. ගොඩක් දේවල් අපිට හම්බ වුණා. ඕකේ. තව මොන හරි තියනවද බලමු. ෆොටෝ ස්කෑන් කරන්න බෑනේ. හරි. තව මොනවාද? පිහියක්. ඒක අපි තියාගමු ළඟ. ඕනේ වෙයි නෑ එක්කෝ. ඉලීගල් එව්වා. ඒ ඉලීගල් බඩු තියලා ඊට පස්සේ මෙන්න මෙතන තමයි තියෙන්නේ ප්‍රශ්නය. මෙතනින් ඇරියම දොරක් ඇරෙනවා. එතකොට දැන් මේ හරි ඉන්වෙස්ටිගේට් කරන්න ඕනේ. තාම මොකක් හරි අපිට මඟ හැරිච්ච මොකක් හරි තියෙනවා මම හිතන්නේ. WW2K22 මාර්තු රිලීස් වෙනවා. එහෙමද? ක්‍රැක් වුණොත් ගහමු. 2K19 මං කවද්ද සිකුරාදා ගේන්නම්. හෙට නෑ. හෙට ගේන්නම් සිකුරාදාන් මයින්ක්‍රාෆ්ට් ගා. ඔහොම ඉන්නේ ඉතින් මම ඉන්වෙස්ටිගේටර් මං. වා මොනා කියන්නේ? මං ඉන්වෙස්ටිගේටර්. ඕකේ. මෙතනින් පැනලා එන්න පුළුවන්. ඒ කියන්නේ මේ රෙද්දෙන් තමයි මං හිතන්නේ වහලා තියෙන්නේ මේ ආච්චිව. CM මරලා තියෙන්නේ. අපි තාම මේ මිෂන් එකේනේ. අපිට මෙතන කරා හරි පෙට්ටියක් තියෙනවා හොමි. මේ පෙට්ටිය. ඒක මොනවද තියෙන්නේ? ඒක අරින්නේ කොහොමද? ඔක්කොටම කරේ. පෙට්ටිය අරින්නේ කොහොමද? එන මේක ප්‍රශ්න ගොඩක් නේ අප්පා. ලැප් එකේ තොරතුරු හම්බුණා, සීක්‍රට් ඩෝ එක හම්බුණා, සීක්‍රට් රූම් එකක් හම්බුණා. පීය වැඩක් නැහැ. උඩට නගින්න බැයිද අපිට? ටාගට් එක අතන ඉන්නවා. මෙතන දොරයි අතන. මෙතන මොකද්ද? මම හිතන්නේ සමහර විට මේක හරියන්න ඉඩ තියෙනවා. කැඩුවා. නයිස්. සමහර විට මේක හරියන්න ඉඩ තියෙනවා. කොහෙන්ද ඔයා? බලමු. එයා මේක අස්සට දාමු. ඊට පස්සේ එයා මැරුවේ කියලා කියන්න පුළුවන් වෙයිද දන්නේ නැහැ. ඒකට නෙමෙයි මං එයාව අස්සට දැම්මේ. බලන් ඉන්නකො පොඩ්ඩක්. ඕකේ. ඒකට නෙමෙයි මං එයාව අස්සට දැම්මේ.
පොඩ්ඩක් ඉන්න. හරි. මෙතන තමයි රහස් දොරටුව තියෙන්නේ. එතකොට මෙතන හිරියෙන් එළියට එනවා. තාම ඉන්වෙස්ටිගේට් කරන්නලු මේක. නැහැ මෙතන මුකුත් ඉන්වෙස්ටිගේට් කරන්න එච්චරට. ඔමි okay. zoom out කරන්නේ. හිතා ගන්න බැරි මොකද කරන්නේ කියලා. WW2K20 ගේන්න බැයිද? ඔයා ගාව තියෙනවා කිව්වේ. ඒකේ ගේම් එකේ අවුලක් තියෙනවා. මං ගැහුවා. ඒ කියන්නේ සේව් වෙද්දි සේව් වෙන්නේ නැහැ හරියකට. එහෙම පොඩි අවුලක් තියෙනවා ගේම් එකේ. ඒක ගැන පොඩ්ඩක් බලන්න ඕනේ. ඒක නිසා මං 2K19 ජෝන්ස් සීනාගේ බ්‍රොක් මේ රොමන් රේන්ජ්ගේ ෆයිට් එක ගේන්නම්. පෙට්ටියක් තියෙනවා මෙතන. ඒ පෙට්ටිය අන්ලොක් කරන්න කොහොමද? එන පසල් එකක් අප්පා මේක. පොඩ්ඩක් ඉන්න. මේ පෙට්ටියේ මාලිමාවක් තියෙනවා. එතකොට මෙතන නෑ ඒක වෙන්න විදියක් නැත. පෙට්ටිය අරින්න තියෙන්නේ වෙන තැනකින් මට හිතෙන විදියට. යම් බලන්න මෙතන දොර. ඕකේ. මේන් තියෙනවා තව පෙට්ටියක්. හරි. පෙට්ටි දෙකයි. SL Game Boy hi. පෙට්ටි දෙකක් තියෙනවා. එතකොට මෙතන රහස් දොරනේ. පොඩ්ඩක් ඉන්න බලන්න. මෙතන හිලක් තියෙනවනේ. කොහෙද ඒක තියෙන්නේ? මේ පින්තූරේ පිටිපස්සේ තියෙන්නේ මං හිතන්නේ. කොහෙද ඒක? නෑනේ. Greetings, sir. කොහෙද තියෙනවද මන් දන්නේ නැහැ. ආයි SL Game Boy. පොඩ්ඩක් ඉන්න. ඔයගලන්ට කාටවත් එන්නේ නැහැ නේ අයිඩියා එක. මම Discord එන්න ඔය දන්න අය ඇවිල්ලා කියලා කියන්න පොඩ්ඩක්. පිස්සු හැදෙනවනේ. ඒක ගහද්දි ඒක මොලෙන් ගහන්න ඕන මොලේ. එතන ඉන්වෙස්ටිගේට් කරා. ඔක්කොම කරා. ඒත් මුකුත් හම්බුනේ නැහැ. අනේ මන් දන්නේ නැහැ අප්පා. මොනා කරන්න තියෙනවද කියලා. හරි. පොඩ්ඩයි.
සේව් කරගෙන ඉමුකෝ මෙතන. නයිස්. අපිට මෙතන ඉන්වෙස්ටිගේට් කරන්නමයි කියන්නේ. ඇපල් ගෙඩිය මුකුත් කරා එන්න බෑනේ. මොකද්ද කරන්න තියෙන්නේ අනේ? කියන්නකෝ කවුරු හරි ඩිස්කෝඩ් ඇවිල්ලා හරි කියන්න. මොනවද කරන්න තියෙන්නේ කියලා මට මේ හිතා ගන්න බැරුව ඉන්නවා. පොඩ්ඩක් අපිට ඒක ඕනේ වෙයි. Investigate searches bedroom. Investigate කරනවා තමයි මේ investigate කරා හම්බුන්නේ නැහැ නේ. මේ වරින්නත් බෑ. ඔව් පොඩ්ඩක් ඉන්න මට විනාඩි 2ක් දෙන්න. මම බලලා කියන්නම් ඕමි. Discord හිටියට එන්නේ නැහැ නේ කවුරු. GTA 5 ඔරිජිනල් එක PC shop එකකින් දාගත්තොත් කීයක් විතර වෙයිද? GTA ඔරිජිනල් games මේවා හිතන කඩවල වල තියෙනවා කියලා පිස්සු දනේ. ඔරිජිනල් ගේම්ස් පිටරට කඩවල වල නම් ඔරිජිනල් ගේම්ස් තියෙනවා. හරිද? SL Game Boy හායි කියලා දාලා තියෙනවා. හායි. මට මේ හිතා ගන්න බැරුව ඉන්නේ මොකද කරන්නේ කියලා. මෙතන පිස්සු හැදෙනවානේ ආයි ඉතින්. පිස්සු හැදිලා ආයි හැදෙනවා. අනේ මන් දන්නේ මොකද්ද කරන්න තියෙන්නේ? ඒකයි මං අහන්නේ. Hitman නේ Hitman 3 investigate මේ තියෙන මිෂන් එක. ඔක ගහලා බලමු අපි එයිද කියලා. ඔක තමයි මිෂන් එක. ඕකේ. බලමු. මම මේ බලන ගමන් ඉන්නේ. මන් දාගෙන තියෙනවා හැබැයි ඔරිජිනල් නෙමෙයි. ඒක තමයි කියන්නේ. මම ඔයගලන්ට පෙන්නන්න දාන්න ඉතින්. සවුන්ඩ් කොපිරයිට් වදී හින්දා අඩු කරනවා. Thornbridge Manor. මේ ලැග් වෙන්නේ ගේම් එකත් ඔන්න එකේ තියෙන්නේ ඒක. ඒ කියන්නේ ස්ලෝ පොඩ්ඩක්. හරි The Revenant Alexa Carlyle and her 3 adult children. මන් දාගෙන තියෙනවා හැබැයි ඔරිජිනල් නෙවෙයි. ඒක තමයි කියන්නේ. gathered to conduct Carlyle's sham funeral. ඔරිජිනල් එක කඩවල නෑ. Curiously, Carlyle summoned a famous මට ඕනේ ඉන්වෙස්ටිගේට් එක විතරයි. ඊට ටික මම බලා ගන්නවා. ඕකේ. ඔහෙත් නෙමෙයි තව ටිකක් යන්න ඕනේ. ඉන්වෙස්ටිගේට් එක මට බලා ගන්න ඕනේ. අයියෝ
මෙයා තාම මෙව ඉන්වෙස්ටිගේට් කරලා ඉවරද? නැහැනේ අරයව ඇඳුම ඇඳ ගන්න එපා ඔක්කොටම කලින්. Hired by Madam Carla to do some okay. Private investigator some එතන මොනවාද මං ඉන්වෙස්ටිගේට් කරා මොනවාද මං හිතන්නේ හොයාගත්ත ඔක්කොම තිබ්බ. දොරක් හම්බුණා. මට බලන්න ඕනේ තව මොන හරි එතන තියෙනවද කියලා. Consequences if word gets out that Madam he was found dead in his bed this morning. The door was locked from the inside and a suicide letter was found in his room. And will not please do come and see me when you've finished your investigation of the crime scene. This is Mr. Zachary's room. A locked room murder mystery 47. I trust you'll get to the investigate කරනවා. Okay. ඔතන එක මං ගත්තා. Zachary's suicide note. අරි ලැප් එක බැලුවා. Also, a sample of handwriting. It could be relevant to compare laptop to other එක samples බැලුවා. to establish its authenticity. Zachary was shopping for New Wellington's බැලුවා. camera to scan the dead body. Oh. Okay. Why don't you use your camera to scan the dead body, 47? scan करा. Scan करा. Throat markings indicate. Okay. ඔක්කොම scan करा. A rare, short-lived plant poison killed him. Spread shows time of death at around 10 o'clock last night. You do know your poisons, 47. වටේ දුවන්න නෙමෙයි අන්න අතන තියෙනවා දොර. A hidden door. It's a secret passage. This could explain how the door was locked from the inside. Okay. අයියෝ. Somebody's, I believe, see the එතන තිබිලානේ. ඕකනේ කියන්නේ. එතන තියෙනවා. කොලයක් තිබිලා තියෙනවා. ඔයා මොඩ් දාලා නැද්ද WW2K19 එකට නේ? ස්කින් එක මාරු කරන්න තියෙන්නේ. මෙතන තියෙනවා මේක කොලයක්. මේ බලන්න. මේ ඒක හොයාගන්න බැරුවනේ මෙච්චර දැන් photocopy of the floor plans. Somebody's been researching the secret ins and outs of Thornbridge Manor. Graphic now I superior. believe you've done a thorough search of the crime scene, 47. Maybe it's time to see the butler. I'm curious about the information he's prepared for you. අතන යා අරයට ආයි ගිහින් කියමුද? That American lawyer in the small office, did you check his travel documents? Everything's in order. අපිට හම්බුණා කේස් ෆයිල් එක. කේස් ෆයිල් එක නෙමෙයි මේ පොඩි මේකක් හම්බුණා. මොකක්ද ඒකට කියන්නේ? හෝඩුවාවක්. Mr. Fernsby අපිට හෝඩුවාවක් හම්බුණා. Hi there. I'm done with the crime scene. Did you establish a time of death? Zachary died around 10 o'clock last night. Well, that means the staff were off duty. And Madam Carlyle and her security didn't arrive until this morning. That leaves Madam's family and myself as the only persons here when he died. And before you ask, no, I do not have an alibi. I was alone in my office at the time of death. Here's the material that I prepared for you. It's a list of the possible suspects and their quarters. Hopefully that will help you keep track of your findings.
Please come and see me when you've solved the case, and I will take you to Madame Carlyle. Okay, මං එනවා යා. Mr. Fernsby? Mr. Whitmer, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. This is very useful information, 47. Okay. Come and see me when you do. So how does one solve a murder and mystery, 47? search Motive means an location opportunity, of I believe. interest. May I suggest you ask the suspects for alibis? Or perhaps you prefer searching the manor for clues first? Mr. Fernsby? Mr. Whitmer, you have enough evidence to present your case for Madame Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. හරි. මේ ඉන්නේ මෙයාගෙන් අහන්න තියෙන්නේ. So, how long have you been working here? About a month now. You're American. Currently busy. What on earth are you doing in this shithole? A girl like you belongs in clubs in London. I bet you're a great dancer. මේකනේ අපි තාම ගහන්නේ එතකොට. I don't like dancing. What about Ray? Question suspects and search location interest. Gregory Carlyle, can you tell me where you were yesterday evening? Oh, you're wondering about my alibi, Mr. Detective. Well, I left Thornbridge around මේ එකේ එන් වෙන්න කලින් subscribe 800 ගහන්න පුළුවන් වුණොත් මරුනේ. ඉතින් සුපිරියක් තමා. සුපිරියක් තමා. සුපිරියක් තමා. The short of it, Zachary was very much alive. 800ක් ගැහුවොත් ඕගොල්ලෝ ඉල්ලන ඕනම ගේම් එකක් මං ගේනවා. subscribersලා 700ක් මේ අවුරුද්ද ඉවර වෙන කලින් ආවොත් මං ඕගොල්ලෝ ඉල්ලන ඕනම ගේම් එකක් ගේනවා. ඕනෙම. GTA 5 ඇරෙන්න. GTA 5 එකේ RP ඇරෙන්න. buy කරලා ගන්න games ඇරෙන්න වෙන ඕනම ගේම් එකක් ගේනවා. Emma Carlyle, can you tell me where you were yesterday evening? Surely I'm not a suspect. I need to account for everyone. Well, I spent the evening with my family, but I got an awful migraine and had to take to bed. Everyone can attest to that. I believe I went up when the boys sat down for a drink around 8 o'clock. Is that all? How did you feel about Zachary? I might as well be honest. His presence was always awkward. But how do you have a meaningful conversation with a man who only cares about plants? In my opinion, Alexa bears some responsibility for how this ended. She supported his self-limiting behavior by letting him live here. Anything else you want to know? Have you noticed anything else out of the ordinary? Nothing special comes to mind. ඔයා mod දාලාද තියෙන්නේ Except perhaps I did get a WW2K19 feeling එකට. that Zachary was depressed, mod no. not just sad. mod දාලා නැත. I suppose he realized that he had no one with Alexa gone. Even Alexa must feel the pangs of guilt over that one, letting him believe she was dead. Then again, guilt isn't her strong suit. Okay, එයාගෙන් ප්‍රශ්න කරලා ඉවරයි Tell දැන් me මෙයා. about Zachary. Zach? Huh. Such a sad old sod. A bit heavy on the bottle. But who could blame him? Only company he had was his rare plants and mother, who travels more than she stays here. Honestly, I can't say which is the bigger bore. He's better off dead. Is that all? Not anything else you'd like to tell me? Nothing really. I'm just enjoying the show. Our perfect mother obviously fucked up, didn't she? Faking her own death. You know, subscribersලා වැඩි වෙන්නේ හෙන හිමීටනේ. she's scared to own up to her own mistake. ඒකනේ කියන්නේ. හරි. Hey, how you doing? මේ මොකද්ද මෙහි පාර? මෙතන විස දාන්න මං හිතන්නේ. ඔව්. ඉන්වෙස්ටිගේට් කරනවා ගමන් මම මේ ඉන්නේ. කැම් එක
ෆොටෝ ගහන්නනේ තියෙන්නේ මෙතන. උඩද කොයිද මං හිතන්නේ. අපි යම් බලන්න දැන් කීප දෙනෙක් ඉන්නව ප්‍රශ්න කරන්න. You smell nicer, but this is still too close. Professor Edward Carlyle, can you tell me your whereabouts for last night? Oh, yes, this dreadful business with Zachary. I stay at the local inn. You see, I prefer not to spend the night here at Thornbridge Manor. My brother Gregory came along for a nightcap. He'd never admit it, but I think he understands that I find this whole thing upsetting and wanted to provide some comfort. I believe we went to the Stags at 8:30. If that's all, ගේම් ගහලා ඔළුව රිදෙලා නැද්ද? මං එච්චර ගේම් ගහන්නේ නැහැ නේ පිස්සුද වහන. Can you tell me about ලයිව් එකකදී ගහනවා ඇරෙන්න ගහන්නේ WWE2K19 එකත් විතරයි. ඒත් ගහන්නේ නාඩි පැය භාගයක් වගේ විතර. මෙච්චර මං ගේම් ගහන්නේ. he seemed more engaged than usual. Minecraft නම් ඊයේ ගැහුවා එකපාරක් මොකද හදාගන්න එපා සර්වර් එකට. Thornbridge Manor in nearly 50 years. His plants, mother, and the staff, all the company he had. Anything else I can do to help? Did you notice anything else out of the ordinary? You mean apart from the fact we came here to bury our mother and she shows up alive and kicking? Zachary found dead in his bed this morning? Or perhaps that the planned funeral is still taking place and I have to do the eulogy? My mother will surely have strong opinion on it afterwards. තව තියෙනවා. ඉවරයි යාගෙන් ප්‍රශ්න කළා. ඔයා අයින් වෙනවද? තේකට විස දාන්න පුළුවන් තවම. හරි. තව ඉන්නවා. තව කට්ටිය ඉන්නවා ප්‍රශ්න කරන්න. එතන කවුරුත් නැහැ. එළියේ කවුරුත් නැහැ. මෙයාගෙන් ප්‍රශ්න කරනවද? නෑ. මෙයාගේ coat and all. Rosie, you need to forget about Patrick. No good's gonna come. හරි. එයා නැගිට්ටා. Can I help you? You're kind of inside my personal guests will space. attend the funeral tomorrow. There's still a lot to see to, but we're in good දැන් time. කතා කරන්න බෑ යාට. Okay. The decisions. I mean, pram or stroller, comforter or not. Should I ask her to marry me? What if she says no? And then this big funeral thing tomorrow. අනේ මන්ද එයාට කතා කරන්න බෑ. එතකොට That is the අපි door to Mr. Fernsby's office. මේ දොර නෙමෙයි. මේ දොර. කේ අපිට යතුරක් ඕනේ, ක්‍රෝබාර් එකක් ඕනේ. යතුරක් හරි ක්‍රෝබාර් එකක් හරි තිබ්බනම් යතුරක් හෝ ක්‍රෝබාර් එකක් තිබ්බනම් අපිට වැඩේ තවත් ලේසි. තව එක්කෙනෙක්ගෙන් ප්‍රශ්න කරන්න ඇති. Question suspects and search location of interest. 3-4 දෙනෙක්ගෙන් අපි ප්‍රශ්න කරා. තව කාගෙන්ද ප්‍රශ්න කරන්න තියෙන්නේ? මේ තියෙන්නේ ප්‍රශ්න කරන්න ඕනේ. මේ දෙන්න හරි. තව ඉන්නවා 3-4 දෙනෙක්ම. Mr. Fernsby questioned. අයාර ප්‍රශ්න ටික ගිහින් දෙන්න ඕනේ. එතකොට Rebecca Carls එයා කොහෙද ඇත්තේ? Ceylon Gamers. Hi. ඔයාගේ room එක පෙන්වන්නකෝ. මේකෙන් පේන්නේ මම අනිත් එක තිබ්බොත් පෙන්වන්න. List animation GTX. Well, hello, sir. Well, what do you That's it. One foot in front of the other. And goodbye forever. Sorry ඉතින් එහෙම තමයි. මට තව එක්කෙනෙක් හොයන්න ඕනේ. යා කොහෙද ඉන්නේ? That is the door to Rebecca's room. මේක. Shit.
bathroom එක ඒ bathroom එක Hello there, sir. ඒගොල්ලන් කාමර වලට යන්න ඕනේ. හැබැයි මේ යතුරු නෑ මං ගාව. මෙතන මොකද තියෙන්නේ? guns තියෙනවා. ඕකේ. මෙතන නැද්ද? අපෝ. නෑ මෙතන මට ඕනේ කරන දේ නැද්ද? staff toilet. මට ඕනේ කරන දේ මං හිතන්නේ මෙතනත් නැත. අතන පල්ලෙහා පෙන්නවා මොකක් හරි. Coming along inside. ඒ මෙයාගෙන Is everything ready for tomorrow? I can't deal with all this pretend. Rosie, tell me what you did last night. I'm in trouble, aren't I? I spent the evening with Patrick. We met after dinner and I went home at 1 in the morning. He said he needed someone real to talk Beast to. හෙට live එක කීයට විතරද දාන්නේ? බලමු. Like a real princess. But now he just මං ignores. ගේනවා මං කිව්වනේ. He's under a lot of pressure. ඔයා He's එන්නේ an නෑනේ idiot. live එක That's what හින්දා he is. පාළු මැකෙනවාලු. Did you notice anything out of the ordinary? මේ Strangers outside the house? No, we saw no one outside. Except Patrick's mother, Emma. We were sitting on the Minecraft bench behind the greenhouse. සිකුරාදට talking when she ගහන්නේ ආයි came out. සිකුරාදට. We had to hide. You won't tell her about me and Patrick, will you? She'd insist Madame Carlyle fire me. I'm sure. තමල් කාංචන ඔයා මේ Discord එන්න ඕනේ නැත්තම් බෑ. Things will change once she's in charge of Thornbridge. නැත්තම් ගන්න නෑ සර්වර් එකට. ප්‍රශ්න කරලා ඉවරද? ඉවරයි. Fake funeral tomorrow. තව එක්කෙනෙක් ඉන්නවා. Upstairs today. Death is everywhere. SLW ක්‍රිකට් හයි. තව එක්කෙනෙක්ව ඉන්වෙස්ටිගේට් කරන්න තියෙනවා මේ ප්‍රශ්න කරන්න. එයා ඉන්නේ මෙන්න මෙහෙ මං හිවි. ඉස්සෙල්ලා ගියේ ඕ. මෙහෙ තමයි ඇත්තේ. ඔය ඉන්නේ. Patrick අහන්න Carlyle. කියන්න. Can you tell me where you were yesterday evening? Shit, it's that sneaky butler, isn't it? He ratted me out. Elaine, give us some privacy, would you? මම ප්‍රශ්න කරලා ඉවර නෑ වාගෙන්. Don't tell Mother, okay? She's really tense these days, and the last thing I need is more hassle. I took that pretty blonde, Rosie, for an evening stroll. I mean, how the fuck am I expected to cope for an entire weekend in this shithole? I'm bored out of my mind. So, is that it? What did you think, Zachary? Creepy as hell. No ambition. Imagine deciding to live in a museum. You know, Father says Zachary and Alexia used to be two of a kind. He had a great future ahead of him. Then suddenly, he just gave up everything. What an idiot. Thank God Daddy chose looks and brains over pedigree when he married Mummy. I don't have to worry about the inbreeding so customary in these circles. If that's all, I think I'll get back to... Did you see anything suspicious last night? No. I reckon Zachary topped himself. I know I would have. Or perhaps Mr. Fernsby. I don't like him. He could have done it. Okay. කී දෙනෙක් ඉවරද බලමු. තව දෙන්නෙක් ඉන්නවා. මේ දෙන්න කොහෙද ඉන්නේ? හොයමු. කොහෙද ඉන්නේ බලමු. Camera Intel. Area undiscovered. අර දෙන්නෙක් ඉන්න අපිට හොයාගන්න කොහෙද දන්නේ දෙන්න ඉන්නේ. තව දෙන්නයි ප්‍රශ්න කරන්න තියෙන්නේ. මේ නෙමේ. කොහෙද මේ දෙන්න ඉන්නවා ඇත්තේ? He must have been in some incredibly dangerous. No, you should probably, All right. yeah. Later. මොනා ඔය දෙන්න මම ආපු හින්දා හොඳට ගියා. කො අයින්
grown That door leads to Emma and Gregory's room. දෙනවා. Get away from me, you creep. Nothing. මට බලන්න ඕනේ තව දෙන්නේ තුන් දෙනෙක් ඉන්නවා කොහෙද ඒගොල්ලෝ ඉන්නේ මෙහෙද ඔයාලා කොහෙද ඇත්තේ තව උඩට යන්න තියෙනවා ඕකේ I'm really sorry. Sir, you can't be here. Yeah, and stay out. හරි ඒකනේ ඉතින් කියන්න Mr. How are you? Mrs. Carlisle. මට අරගන්න Saying just say it. I looked into the Tokyo holdings. තව දෙන්නෙක් ඉන්නවා දෙන්න කොහෙද ඉන්නේ ප්‍රශ්නයක් වේ කොහෙද දෙන්න ඉන්නවා ඇත්ත තඩි ගයක් නෙමේක යන්නත් අමාරුයි අර අපිට බලන්න බැරි වෙච්ච ලොකේෂන් තැන් තියෙන එතනට ගිහින් බලමු ආකේවත් දාන්නත් බෑ level 3 එකේ පින්නේ level 0 එතකොට මෙතන තියෙනවා අයි මෙතන තියෙනවා මෙහෙද oh yeah මෙහෙ තියෙන්නේ එතනින් ගිහිල්ලා එතනින් යන්න තියෙන්නේ Did all the groceries arrive? I heard some of the delivery people were unhappy with them. මේක shit මේකට යන්න බෑනේ මේකට යන්නේ අතුරක් ඉල්ලනවා අතුර කොහෙද All the තියෙන්නේ decisions. I mean, pram or stroller, comforter or not. Should I ask her to marry me? What if she says no? You'll be fine, Robbie. Kids are great. Position. ඒක තියාගමු. අපිට අවශ්‍ය වෙයි සමහරක් පිට. Okay. Lead pipe මේකෙන් පුළුවන්ද දන්නේ දොර අරින්න. යම් බලන්න. ඒ කාමරේ මොකක් හරි ඇති. ඒකෙන් බෑ. ඒ කියන්නේ මේක අපිට අදාළ නැහැ. බ්‍රෝ මොකෝ වෙන්නේ කියලා අහලා තියෙනවා SL ගේම් බෝයි. ගේම් එක ගහනවනේ මේක පිස්සු ඇදෙන ගේම් එකක් ඈ. ආයි කෙලින්ම මොලෙන්ම තමයි ගහන්න තියෙන්නේ. මට මේ තැන හොයාගන්න බැරුව ඉන්නේ. මෙයාට ගිහින් දෙමුකෝ දැන්ට අපිට හම්බෙච්ච එක. Mr. Fernsby? Mr. Whitmer, you have enough evidence to present your case for Madam Carlyle? No, not yet. Come and see me when you do. Minecraft එහෙනම් බ්‍රහස්පතින්දට ගහමු. 2K20 සිකුරාදාට ගහමු. වැඩි ඉල්ලීම පරිදි මම ඔන්න තීරණයක් ගත්තා. පත්තරයක් තියෙනවා මෙතන. හැමතැනම පත්තර උතල. මට ඕනේ කරන්නේ දැන් ක්‍රෝබාර් එකක් හරි අතුරක් හරි. ක්‍රෝබාර් එකක් නෑ
lock pick එකක් Token out of Carlisle's daughter. මේ කවුද? Rebecca? Yes. She's insistent, that one. She kept asking all kinds of questions. Who had the other one? Why I gave it to her, that sort of thing. You did make sure she didn't see you give the other one to the butler? Of course. පොඩ්ඩක් ඉන්න. මේ ප්‍රශ්න කරපු අයනේ. මෙයා කොහෙද ඉන්නේ? බේකා කලීස්ලා. පසන් මදුරන් ගහයි. Mother spent the last week at her I mean- Cyprus estate. Am I right? I'm not at liberty to say, ma'am. Oh, come on. I need to know what's going on. සත්තු This affects me අයියෝ too, you සත්තුන්ව මරණ ගෙනෙක්ට ඔය. Rebecca Carlisle, can you tell me about yesterday evening? We don't really see much of each other, my brothers and I. I suppose it takes our mother's funeral to bring us together. ආගේ and even processor then, එක it's not course like කීයද? signatures දෙකයි. lapse. Now, let's see. Patrick, Gregory's son, disappeared straight after Course දෙකයි. You know, I think he might be in some sort of trouble. Edward wanted to go as well, but Gregory convinced him to stay for a few drinks before they went off for a pint at the local at 8:45. I swear Gregory enjoys Edward's discomfort over staying here. I had a conference call with my New York office at 9, so I spent 3 hours on my laptop in my room and went straight to bed afterwards. I don't know about Emma. She did act a bit strange. You know, I bet she was making lists for changes needing to be done once she gets her hands on Thornbridge Manor. Quite the shock she had when Mother arrived during breakfast. Is that everything, Mr. Whitmer? තව Tell ඕනේ. me about Zachary. තව කියන්න මට දැනගන්න. Strange last night. Discord නැද්ද bro? Was a lot more chatty than usual. Discord He wanted to know about my out connections in the publishing business. අයින් නෑනේ කවුරු. A friend of his is writing a book, which strikes me as very peculiar. ඒක නිසා. I didn't think he had any friends. Is there anything else you want to ask me? තව ඕනේ. තව කියන්න මම තව ප්‍රශ්න කරනවා. I may be wrong, but Nah. I saw Mr. Fernsby, the butler, ඒක leave තමයි Zachary's room early this Discord afternoon. And he seemed a bit startled when he saw me in the hallway. Okay, අපි බලමු. It's probably nothing. Oh, and one more thing. Please be kind to Edward. He can only take so much. Okay. හරි. එයාගෙන් ප්‍රශ්න කරා. එතකොට අපිට කී දෙනෙක් සැකද? මේ ටිකත් හරි. එයාවන අපි කිල් කරලා ගත්තේ සස්පෙක්ට් මේ ටික බලාගන්න තමයි දැන් ඕනේ ඒකට මොකද කරන්නේ අපි ගාව ලොක් පික් එකක්වත් මුකුත් නැත කෝයක ඉන්ටෙල් ඒක හරි රූම්ස් 3ක් තියෙනවා මොකද කරන්නේ වෙන ගේම් එකක් ගහමුකෝ මේක ඉවර කරමු ස්නයිපර් ඉලයි 3 හරි ඉස්සලා මේක ඉවර කරමු ඊට පස්සේ Did you find out if the vote was notarized? But how the hell did that happen? No, we all signed it. I gave it to him in person. He says he got it notarized. මට තව එක දෙයක් දෙන්නේ එම්බරම ඇති කෙලින්ම යන්න පුළුවන් රූම් එකට ලොක් පික් එකක් හරි ක්‍රෝ බාර් එකක් හරි දෙන්න
මේ කවුද මේ අරයනේ? අපිට අර තැනට යන්න කෝබාර් එකක් හරි ලොප්පික් එකක් හරි අනිවාර්යයෙන්ම ඕනේ. නැත්තම් යතුරු. All day he pours emotion into that instrument. Quite the poet. But you're right. It's beautiful. පොඩ්ඩක් ඉන්න බලමු ආයේ. ඔඩුවාවක් ගන්න. Emma and Georgie's room. එතකොට කවුද මේ එමා කියන්නේ? Georgie's මේ දෙන්නගේ room එක. Okay. මේ දෙන්නගේ එක්කෙනෙක් ගා තමයි එතකොට යතුරු තියෙන්නේ. I was just having a laugh, dear. Must admit, he's pretty මේ දෙන්නගේ එක්කෙනෙක් ගා තමයි යතුරු තියෙන්නේ. මේ හරියේ යතුරු ඇති සමහරක් විට. I don't see him snooping around your sister. I bet Alexa said something. If I could be bothered, I'd be worried about your mental health, Emma. But sorry, I'm having too much fun enjoying the service. කේක් එකට විස දාන්න. මේ දෙන්න එක්කෙනෙක් ගාව තමයි අනිවා යතුරු තියෙන්නේ. මේ මොකද්ද? සිගර් බොක්ස් එකක්. මට ඕනේ යතුරු හරි ක්‍රෝබාර් එකක් හරි ඕනේ. මෙයා ගාව තමයි යතුරු ඇත්තේ. එයාව කිල් කරන්න බෑ. Stop pacing, for God's sake, Emma. Why don't we get any kind of... shit. ක්‍රෝබාර් එක Minecraft ඔන්න වෙන්නේ නෑලු. මම වීඩියෝ දාලා තිනවා. ඒකේ ඌව බලලා ඩවුන්ලෝඩ් කරලා හදාගෙන ඉන්න. තව එක්කෙනෙක්ගෙන් විතරයි ක්‍රෝබාර් එකක් ප්ලීස්. පස්සේ ක්‍රෝබාර් එකයි කී එකක්වත් නෑනේ shit. සමහර විට ගබඩා කාමරේ තියෙන්න ඉඩ තියෙනවා. කොහෙද ගබඩා කාමරේ තියෙන්නේ? level 2 එකේද එතකොට අපි ඉන්නේ? yes. level 3 මං හිතන්නේ යන්නේ නැහැ. අපි level 1 එකේ ඉන්නේ. level 3 මං හිතන්නේ යන්න දෙන්නේ නැත. level 3 මං හිතන්නේ යන්න දෙන්නේ නැත. මෙතනවත් මට ඕනේ ක්‍රෝබාර් එකක්. Madam Carlyle. Mr. Whitmer, you found proof of what happened to my brother? No, not yet. Go and see Fernsby when you do. මෙතන උඩනේ අපිට යන්න දුන්නේ නැත්තේ. Sorry, sir. I can't let you through, okay? Please leave the area. Okay, එතන තමයි දුන්නේ නැත්තේ. එතකොට Just keep calm. ඔකට යන්න දෙනවද? Exactly. She holds the other one. I want her to have the file on Arthur Edwards if I die. I'm not fearful she will be in trouble. මට ක්‍රෝබාර් එකක් නැහැනේ.
හෙට Battlefield 4 ගහමු බලමු. Be able to hit him where it hurts. But I don't want her to get involved prematurely. Hopefully she'll never have to get involved at all. Great obstacle too. It is my duty to make that happen. Listen, Gregory, something's off. Pruitt got word his motion was rejected. We all signed the bloody thing 4 days ago. Oh, dear God, not this again. So I got hold of the officer. He says it was finalized, but then how can it be withdrawn? Just wait a few days. Sure. You're being so coy, Sam. Tell me about I actually... Aha! අයියෝ crowbar එකක් හරි ඒක overflow කරා එයා ගාව නැති වෙයිනේ. How are you today, sir? දැන් අපිට ඕනේ මෙයාව කිල් කරන්නනේ. ඕන්නම් තියෙනවා මරු වැඩක් කරන්න. ඉන්න ගමන් හැමීට තියලා දාමු ඔලුවටම. වැඩේ ක්ලෝස් ඊට පස්සේ. ප්‍රශ්නේ තියෙන්නේ සිකියුරිටි ගාඩ්ලා වැඩි. අනික මට ලොක් පික් එකක්වත් crowbar එකක්වත් කිසිම එකක් නැහැ. ඒ වගේ එකක් තිබ්බනම් වැඩේ මෙලහටත් මං කරලා ඉවරයි. ඒක හොයන්න දඟලිල්ල අයියෝ මන්දා. level 2 එකට යන්න දෙන්නේ නැහැ. මෙතන තියෙනවා level 2 යන්න තැන. Wait a minute. I think he's... ඒ level 3 යන මෙතනින් level 1 අපිට දැන් crowbar එකක් ඕනේනේ අයියෝ අරයට කියලා දොර අරගන්නවත් බැරි වෙයිද දන්නේ අර අංකල්ට කියලා එහෙ නැති වෙයි All right there. නෑනේ පයිප් නෙමෙයි අර crowbar එකක් තමයි ඉල්ලන්නේ මිසින් crowbar මං ගාව crowbar එකක් නෑ We're in good time, I think. I can't deal with all this pretending and all stuff now. කා ගාවද තියෙන්නේ ඉතින් ඕක ඒකත් අපිට බලන්න වෙන්නේ වෙයි වගේ කොමෙන් ගියා බැලුවා ආවා
ක්‍රෝබාර් එක හොයන හැටි. බලමු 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 බලමු. ඕ එළියේ තියෙන්නේ මම පෙන්නන්න. එළියේ තියෙන්නේ බාර් එක එළියේ තියෙන්නේ ක්‍රෝබාර් එක එළියේ තියෙන්නේ ප්‍රින්ස් යාළුවනේ එළියේ තියෙන්නේ ක්‍රෝබාර් එක එළියේ තියෙන්නේ. Thornbridge Manor. Brother Zachary, grandson and daughter-in-law are all gathered to conduct Carlisle's බලමු. Well, I thought she'd be mad at me, but thanks me. ජනේලෙන් පැන්න ඕකේ. Sensible. I guess From your ex. Oh, what did I tell you? She's a sensible woman. And that stuff from your ex. get into them and freak out. කෝබාල් එක කොහෙද ඔයා කෝල්බාල් කනෙක්ෂන් එක මොකක්ද ඩයලොග් investigator hired by Madame Carlisle this morning. I'm curious why he's here. Maybe you should Fox do some game. detecting yourself, 47. එයා dead okay Bad news, I'm afraid. We don't have any extra fuses. Ethel looked everywhere. ආයි කැමරා ගන්න තැන No power, no portrait. Oh, Madame Carlisle will be furious. So, Madame Carlisle. I need this. I don't believe for a second that Zach. Hi, Lawrence. How are you holding up? Having a really bad day. Me too. I can't ඔය believe තියෙන්නේ Zach is dead. ඒ ළඟ පාතක තියෙන්නේ පියා ගේම් එකට ආයි පල්ලෙහාට ගියා ඕකේ හරි මට මතකයි අතනින් අර කට්ටිය ගාවට මෙතනින් යන් එළියට අන්න ඔය හරිය තියෙන්නේ අරක පිටිපස්සේ තියෙන්නේ ඔන්න දැන් මට මතකයි මෙහෙන් ගියා එළියට අපි ගියේ නෑනේ අපි ඇතුළට වෙලාමනේ හිටියේ එළියේ තමයි එක තියෙන්නේ කොහොම හරි ක්‍රෝබාර් එක අන්න අතන තියෙන්නේ We only just run through his plan for the spring seedlings yesterday. Yes, sure. But he දැන් අපි යන් කාමර ටික බලා ගන්න ඕනේ දැන් කාමර ටික ගත්තා නම් හරි දැන් ඊට පස්සේ අද බලමු මේක ඉවර කරගන්න ඕනේ කොහොම හරි මේ මිෂන් එක ඉවර කරමු එක්කෙනයි ඉන්නේ
හරි අපිට ක්‍රෝබාර් එක හම්බුණා. කොහෙද ඒක තියෙන්නේ දැන් බලන්න ඕනේ. මේ කාමරේ. පළවෙනි රූම් එක මේ කාමරේ. කරන්න දෙයක් නැහැ. හරි. මේක වැඩක් නැහැ. fire හරි. අර මේකට දාන එකක්. mention master key. ඒක තියාගම මේක ඕනේ වෙයි. කෝ poison pill. Lethal if you use enough of them. But not the poison used to kill Zachary. Of course, Madame Carlyle doesn't know that. Are you considering to frame the butler? 47. ඊළඟ කාමරයට යන්. කොයිද ඊළඟ කාමරය තියෙන්නේ? level 1. ඒ කියන්නේ උඩට යන්. දැන් උඩට එක්කෙනෙක්ගේ කාමරය මං හිතන්නේ ඉවරයි. Intel ඒක නෙමෙයි මේකත් නෙමෙයි. ඔක තව එකක් තියෙනවා මිනෝමි. තව එකම එකක් තියෙනවා. තව එකක් තියෙනවා හොයාගන්න. මොකද්ද දන්නේ නැහැ. තව එක දෙයක් තියෙනවා හොයාගන්න. අන්න තියෙනවා. පොතක්. Zachary's diary. හරි. This is big. ඒක ඉවරයි. ඒ කියන්නේ අපි මෙයාගේ ටික ඉවරයි. හරි. දැන් එයාගේ යා. Level 1. He's about to confess to the world that he and Alexa murdered their older brother Montgomery 46 years ago. And apparently, Mr. Ferns And 47, the handwriting doesn't match the suicide letter in his room, proving he didn't write it himself. කොයිද අනිත් කාමරේ තියෙන්නේ? Mr. Fernsby clearly didn't commit the murder, but I think you have enough evidence to convince Madame Carlyle he did. Oh, yeah. Maybe you should tell him you are ready to present your findings. Unless, of course, you want to do some more detecting, 47? Level 1 එකේ පෙන්නන්නේ ඒ කියන්නේ මෙතනද බලන්න කියන්නේ. පොඩ්ඩක් ඉන්න. ඒ දොරනේ මේ හරිය මොකක් හරි තියෙනවානේ. Last be great for a month and then everybody thinks they can do all this. අනිත් තැන මේට ගියා මේට අරිනවා. It's like year 10 all over again, just without the awkward slow dancing. එතන යතුරු තියෙනවා අපිට. මාස්ටර් කී එකක් තිබ්බේ ඒකයි. No මේක තමයි අරගලන්ගේ කාමරය. දෙන්නෙක්ගේ කාමරයක් වෙන්නේ. නෑ. මොකක් හරි හොඩුව ආවා. ලියුමක්. පොත. හොඩුවාවක් ඕනේ. වැඩක් නැත. අනික ඉලීගල් අයිටම් එක. Now this is interesting, 47. දැන් කාමරේ ඉවරද? Yes. Letter from Emma's mother
stating that ඉවරයි. Emma is මං the විතරයි bro illegitimate ඉන්නේ. child අවුලක් of නැහැ ඉන්න. Alexa's late ඒගොල්ලෝ ආයි older එනවා brother, බලන්න. Montgomery. And listen to this. She claims to have witnessed Alexa and Zachary murder him. The plot thickens. මේ මොකද්ද මේ ඩම්ප් මං හිතන්නේ ඒ කාමරෙත් ඉවරයි. අනේ හතරක් තියෙනවා. ඒ කියන්නේ තව එකක් තව හතරක් තියෙනවා කියන්නේ. හොයමු. හොයමු තව හතරක් තියෙනවා. මට තව එක ලියුමක් අවශ්‍ය වෙනවා. මොකක් හරි අයිඩියා කැමරාව නැහැනේ. හරි එහෙනම් මම මෙතනින් අද කොටස නවත්තන්නම්. එහෙනම් අපි ඊළඟ කොටසින් හම්බෙමු. මේක විසඳ ගන්න ඕනේ. ගිනි ගොඩේවත් මොන හරි තියෙනවා. එහෙනම් අපි ඊළඟ කොටසින් හම්බ වෙමු. අන්න හරි එහෙනම් අපි ඊළඟ කොටසින් හම්බෙමු. එහෙනම් මම දැන්ට ලයිව් එක නවත්තනවා. එහෙනම් අපි ලබන සතියේ Hitman 3 එකෙන් හම්බෙමු. Hitman 3 එකෙන් හෙට Minecraft hari WWE hari තවත් එකකින් හම්බෙමු. එහෙනම් අපි ගියා. respect මං ගියා. එහෙනම් අපි ගියා.